Isifundo kuYobhi chapter 1 from verse 1 sitsibe siye ku chapter 2 from verse 1 phansi kwesihloko ukonwaba kukaYobhi. Kwabe kukho indoda ezweni lakwa-Utse egama libe linguYobhi. Yaye loo ndoda igqibelele ithe tye, imoyika uThixo, ityeka ebubini, chapter 2. Kwathi ngamhla uthile oonyana bakaThixo beza kuzimisa phambi koYehova, weza noSathane phakathi kwabo.
ukuba azimise phambi kwaYehova. Wathi kuYehova kuSathane, uvela phi na? Sathana wamphendula uYehova wathi, ekutyhutyhatyhutyheni ehlabathini nasekuhamba-hambeni kulo. Wathi uYehova kuSathane, umgqalile na kodwa umkhonzi wam uYobhi, ukuba akukho unjengaye ehlabathini, indoda egqibeleleyo ethe tye, emoyikayo uThixo, etyekayo ebubini, esabambeleleyo ekugqibeleleni kwayo. Noko undixhokonxele kuyo ukuba ndiyiginyele ilize. USathana wamphendula uYehova wathi, ulusu ngenxa yolusu, konke anako umntu wokunika ngenxa yomphefumlo wakhe. Kodwa ke khawuse isandla sakho ngoku, uchukumise emathanjeni akhe nasenyameni yakhe, ukuba akayi kukulahla nawe lo, akwenze oko ebusweni bakho. Wathi uYehova kuSathane, nanko esesandleni sakho, kuphela wogcina umphefumlo wakhe. Wathi ke uSathane, wemka ebusweni bukaYehova, wambetha uYobhi ngamathumba amabi, wathabathela entendeni yonyawo lwakhe, wesa elukhakayini lwakhe, wathabatha ukhamba ukuba azikhuhle ngalo, ehleli eluthuthwini. Wathi umkakhe kuye, usabambelele na ekugqibeleni kwakho? Mlahle uThixo ufe. Wathi yena kuye, uthetha njengesidengekazi. Siyakwamkela okulungileyo kuThixo, singamkeli nokubi yini na? Kuko konke oko akonanga uYobhi ngomlomo wakhe. Liveni ilizwi leNkosi. Incwadana ibhaliwe kumaHebhere, isahluko sokuqala. Qala kwisahlukwana sokuqala kuya kwesesine. Kwisahluko sesibini, uqala kwisahlukwana sesihlanu kuya kwishumi lesibini. UThixo wayethethile nje kudala ngeendawo ezininzi nangeendlela ezininzi koobawo ngabo abaprofeti. Uthethe ngale mihla yokugqibela kuthi, ngonyana, awammisayo wayindalifa yento zonke, awathi kwangaye wayenza indalo yonke, othe elubengezelo lobuqaqali bakhe nombhalo wenkqu yakhe, ezithwele nokuzithwala zonke izinto ngalo ilizwi lamandla akhe, wesuka akuba eyenzile ngokwakhe intambululo yokusihlambulula ezonweni, wahlala phantsi ngasekunene obukhulu enyangweni, ethe waba ngonamandla ngaphezu kwezithunywa zezulu, ngangoko azuze ilifa legama eligqithisileyo kunelazo. Kuba akalithobelanga phantsi kwezithunywa zezulu elimiweyo eliza kubakho, eli sithetha ngalo. Ke wake wangqina ubani esithi, uyintoni na umntu le nto umkhumbulelayo? Unyana womntu le nto umvelelayo?
wamncidisa kancinane kunezithunywa zezulu, wamthwesa uzuko nembeko, wammisa phezu kwemisebenzi yezandla zakho. Zonke izinto wazithobela phantsi kweenyawo zakhe. Kuba ekubeni wazithobela phantsi kwakhe zonke izinto ezo, akashiyanga nto ingathotyelwanga phantsi kwakhe. Kuka kaloku ke asikaziboni zithotyele phantsi kwakhe zonke izinto. Ke sibone lo uncediswe kancinane kunezithunywa zezulu, uYesu ke, ethe ngenxa yentlungu zokufa wathweswa uzuko nembeko, ukuze ngobabalo lukaThixo eve ukufa ngenxa yabo bonke. Kuba bekumfanele lowo ezingenxa yakhe zonke izinto ezo, nezingaye zonke izinto ezo, ekubeni ezise onyana banise luzukweni, ukuthi ayenze ngentlungu igqibelele imbangi yosindiso lwabo. Kuba lowo ungcwalisayo kwanabo bangcwaliswayo baphuma kumnye bonke, ekungenxa yeli thuba angenazintloni ukubabiza ngokuthi ngabazalwane, esithi, ndiyakulixela igama lakho kuba bonke abazalwana bam, ndivume phakathi kwebandla elokudumisa wena. Eli lilizwi lenkosi. Umandi balapha. It's nice to be here. It's nice to be here. Umnandi balapha. Lord, you are worthy. Worthy to be praised. Lord, you are worthy. Worthy to be praised. Amhlekazi. You are worthy to be praised. Amhlekazi. Indawo yethu yokonwaba umfundisi ongurektor walapha ekhaya nokwangu-Archdeacon waseKing Williamstown East, abefundisi bonke, lay ministers, ordinance, FOV members, i-servers, St. Bernard Mizeki, Mothers Union, AWF, Youth Guild, St. Agnes, Mary Magdalene, AWF, kunye nabakhi, ndithi uxolo lwenkosi makube nani, amen. Amen. Amagosa phaa ngasemva, samkelekile bethune ebukhoneni bukaThixo. Asizange ecaweni kodwa size ebukhoneni bukaThixo. Le nto sisithi, Lord, you are worthy to be praised, ngoba simdumisa isimo singavumi. Samkelekile ke kuThixo uSomandla makasivule indlebe zethu zakwamoya, ukuze namhlanje yonke into afuna ukuyigalela umntu ngamnye ayifumane. Futhi uThixo ke siyamthanda ngoba akanguThixo usebenza ngesininzi, kodwa usebenza ngesiqu somntu esivumayo. Uba wena usindwendwele namhlanje wamkelekile ebukhoneni bukaThixo, ungabhalisa phaya emagoseni ukuze ngexesha elifanelekileyo amagosa akwazise ebandleni. Yi-first Sunday, futhi simbulela uThixo uba uphela unyaka sisaphila. Baninzi abangayifumenanga le nceba, kodwa thina senzelwe inceba. Yile nto sibulela uThixo, yile nto ke ndisithi, Lord, you are worthy to be praised. Ngoba uThixo asimdumisi xa kukuhle kodwa, simdumisa naxa kukubi ebomini bethu. Ngaloo mazwi ke bethuna, samkelekile sonke, masivuye sigcobe ukuba sebukhoneni bukaThixo. Ndiqinisekile kuba igosa apha ngasemva sisinolizwi urejoyisa kakhulu namhlanje ngoba mfundisi ibirthday yakhe. A year has been added ebomini bakhe. Kuyintlahla kakhulu ke oko ebusweni bukaThixo. Amen. Ukukalela kwisahluko nasesibini
bathi ngokumlinga bambuza ukuba kuvumelekile na ukuba indoda imale umfazi wayo. Waphendula wathi kubo, uMosisi wanyuwisela umthetho mni na? Bathi bona, uMosisi uyayivumela indoda ukuba ibhale incwadi yokuqhawula umtshato, ize ke imale umfazi wayo. Waphendula uYesu wathi kubo, wamibhalela lo mthetho ngenxa yokuba lukhuni kweentliziyo zenu. Kodwa kwasekuqalekeni kokudala uThixo wabenza bayindoda nomfazi. Yiyo ke loo nto indoda ishiya uyise nonina nje, inamathele kumngane, baze bamanyana. Ngako oko ke abasebabini banye. Abo ke ngoko uThixo abamanyileyo mabangahlulwa mzi. Endlini abafundi bakhe babuya bambuza uYesu ngaloo nto. Wathi ke kubo, othe wamala umfazi wakhe wazeka omnye uyakrexeza. Nokuba umfazi uthe wayala indoda yakhe wendela kwenye uyakrexeza. Kwathi xa kwakuziswa abantwana kuYesu ukuba abachukumisi, basuka abafundi babakhalimela abo babazisayo. Ke kaloku ekubonile oku uYesu wakhathazeka, wathi kubo, bayekeni abantwana beze kum, ningabanqandi, kuba abalawulwa nguThixo ngabangenjengabo. Ndithi kuni inene othe akukutholela njengomntwana ukulawulwa nguThixo, soze abuve ubunqwane bololawulo. Waza wabasingatha abantwana, wabasikelela ebabeka izandla. Ivangeli kaKristu le. Umfundisi uMartin kanye apha uye wachaza zonke ii-theories ezikhoyo apha ebandleni. Ngoko ke ndicela uba ndisesendibelekeke ke kulo mbuliso wakhe ukuchaza zonke kongamaxesha ndibe ndiyazibulisa zonke ii-theories ebandleni likaThixo ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Namagosa eparish, abantu abatsha, nawo wonke umnqoba kaThixo ndiyambulisa kwecawa yokuqala ka-Okthobha, ndimbulisa ngegama lenkosi Yesu Kristu.
Amen. Amen. Ndiyakholwa okokuba simeba ngoku singena kwixesha lemvuselelo lokokuba masivuselele imeko ye-COVID-19 iyasichaphazela kakhulu kwimeko yokholo. Ngoku ke sengase xa simane siwunikwa umthi, singathi ke singahamba sivuselelana ukwenzela uba singasoloko sikwicala lokukhalaza xa kuvaliwe ukuba urhulumente uzivalile iicawe. Ingathi ke angathi xa esivulele singalisebenzisa elo xesha kangangoko sinako. Yiyo loo nto ke ndinithuma nam ndiphakathi kolu thuba lokokuba masithabathe eli thuba lokuba sivuselelane nabo batyhafileyo apha ebudeni bendlela ngenxa ye-COVID-19 nangenxa yezinto ethe yazenza ebomini babo, ukufa nokufelwa, ukuphelelwa imisebenzi, nazo zonke iziphumo ethe yasichaphazela ngazo ngokwahluka-hlukeneyo. Kodwa ke singancami, sibeke ithemba kuThixo ukuba aphinde asivuselele, nathi sibe willing ukuvuselele thina basaseleyo. Mhlawumbi abanye sebesoyika nokuphuma ngenxa yeemeko ngeemeko. Kungoko ke simele ukuba sithathe olu xanduva thina basemiyo lokuba siyokunika ithemba kwabo bantu bakaThixo. Amen. Amen. Ngokunjalo nabo bakwi-guilds, nge-guilds ebandleni, siyathunywa okokuba xa siwufumana lo mthi masivuselelane, sihlaziyane, umtshekishe umzalwane wakho, umtshekishe nodade wenu ukuze kubekho olu vuseleleko. Ingathi xa idlula i-COVID-19 idlule nobu butyebi bungaka sibuphathisiweyo nguThixo, zibe sezife zonke iziseko. So sikwelo xesha xa sifumene lo mzuzu wokuba uThixo asinike athi makuphinde kubuyelwe kukhonzwe, sivuselele, sigcine, simaintaine, sivuselele neziseko mhlawumbi esele zishukumisekile. Ngaloo mazwi ke inkosi mayisisikelele isiphelomane asithume kulo ihlabathi ngamandla omoya oyingcwele. Amen. Amen. Apha kwisifundo sokuqala sikaYobhi, isifundo esisaziyo kakhulu, siyeva phaya konke okuthethwayo, siyalazi elabali likaYobhi, akukho mntu ungalaziyo, kambe andiwuhlala kakhulu kulo. Into ezamehlelayo uYobhi, nalapho siye sithatha amandla khona nemvuselelo yokokuba umntu siyambona etshabalala kude kuphele ithemba, kodwa asuke uThixo aphinde amvuselele, amphakamise bese kunganini. Siyeva okwenzekayo phaya kokuba athi uThixo kuthiwa izikhulu zasezulwini zaya ziyoziprezenta phambi koThixo, kuthiwa noSathane wayelapha. Waze uThixo wathetha naye ngoYobhi uba uyambona na mkhonzi wam uYobhi. Zathethwa ke zonke izinto ezithethiweyo
esizivileyo. Kodwa wathi ke uSathana, hayi ufanele kuba wena kaloku umkhusele. Yiyo le nto engathi ukuthanda kangaka. Mayibongwe inkosi. Uba nje ungasusa olu donga ngapha nangapha khe ngimdlikidle angakushiya akuqalekise. Wavulelwa kuba makakwenze oko. Wakwenza konke akwenzileyo uSathana ke esikwaziyo xa sisiya kuzo zonke ii-details zezinto ezamehlelayo kuYobu. Ngamafutshane ke ndifuna nje ukuthi kwindawo esikuzo, kwindawo okuyo obekwe kuyo nguThixo, surelaxa. Hlala lonke ixesha u-alert okanye uthe qwa, ngoba kunemimoya esitelayo uThixo. Uhleli nje mhlawumbi urelaxile wena, uvuyela okokuba izinto ngathi zonke, ngoba nakuYobu izinto zazintle. Mhlawumbi wonwabile kunekhona, kanti kukhona ongendawo apha oguqayo kuThixo, ocelana nawe nocelana nawe. Esithi inabangelo okokuba ngobe ngathi ubambelele nje kuThixo kungenaba uThixo ukukhusela, ehleli nje ucela into yoba makususwe eli khusela. Yiyo loo nto naxa silalayo kufuneka uba sithandaze, ngoba awuyazi ukuba yintoni eceliweyo ngawe ngobu busuku nguSathane. Naxa sivuka sicele olu khuselo lukaThixo uba makasikhusele imihla yonke. Sindise enkohlakalweni, ungasingenisi engwendweni. Ndithi ke ngoko surelax, ungarelaxa ngomzimba, kodwa ngokomoya hlala lonke ixesha. Ngabe khona mnye umzuzu apho udlula nje umntu engakhange athi acknowledge i-presence kaThixo in his or her life. Sivile kwisifundo nakule COVID-19 mhlawumbi ngenzeka sicelile, you'll never know ukuba liceliwe ihlabathi lonke ukuba malikhe lixikile, ukuze kuzohluzeka abantu abazawubambelela kuThixo nabaza kumshiya uThixo. Nawo la maxesha nje kufuneka siwagale, sibe careful apha ekudilishaneni nathi nawo, ngoba kusenokwenzeka into yokuba kukhona mhlawumbi ukurejoyisa okwenzekayo kwi-powers of darkness. So ukuba ndibafumene okanye sibafumene nobani aba baye bamlahla uThixo. Yiyo loo nto ndisithi ke masiyovuselelana bethu. Akumnandanga, siyayazi loo, kodwa masihambe siyovuselelana, sivuselele abantu bakaThixo, ukuze aphinde uThixo abuye ngebuyambo lakhe ekugqibeleni ngenceba yakhe. Sisivile isifundo samaHebhere apho kuthiwa uThixo uthethile nathi ngabaprofethi kuqala, kodwa ngalawo amaxesha uthethe nathi ngonyana wakhe, zathethwa zonke izinto. Kodwa kokugqibela ndifuna uza ke kule vangeli yanamhlanje kaMarko ongcwele. Mhlawumbi ke sayijonga incwadi yamaHebhere ubunzulu bayo ngelinye ixesha, kodwa ngenxa yamaxesha kodwa kusike savuselelwa umfundisi kwenye indawo esithi ngabe siphinde ndiva abantu besithi incwadi yamaHebhere ibhalwe nguPawulos, nencwadi yezenzo. Cacisa ukuba why uba incwadi yamaHebhere akaziwa umbhali wayo. Yiyo loo nto ndithi ke andifuna ungena deep kuyo for
namhlanje akaziwa umbhali wale ncwadi yolo lubalula abanye ukuthi ibhalwe nguPawulos incwadi yamaHebhere kaPawulos kwamaHebhere kanye njalo njalo bizenzo kodwa ke makwanele okokuba akaziwa umbhali wayo kodwa injongo yakhe ukuvuselela ukukholo kubantu ngakumbi abangamaHebhere ukuba bayiqonde ucebo likaThixo ngoYesu ungumesiya bona ababeyiqonda bengayiqondi lento kuba bebambelele kwiimeko zamandulo zoMoses neemeko zeTestamente endala ezama ukubatyhilela ngeli cebo likaThixo lokusindiswa kwabantu. Kwincwadi ke kaMarko umvangeli kuthethwa phaya ngoqhawulo mtshato. Ngumba ke onokuzaza kakhulu lo ongathi ngexesha ufuna ukubhalela ngoba ndihlale pha kuyo kangoba unokuzaza sendihlala pha kuyo kodwa ndibe ngathandaza wathi umoya ingcwele hayi akho mntu ungamaziyo kuyo nanini na ungashunyayelwa ngoyophi nasezingcwabeni ushunyayelwa ngoyophi kodwa nantsi into emakesithethe ngayo namhlanje ukuba inqabile ukuba sithethe ngale meko yomtshato. Mayibongwe Nkosi. Kwaye futhi iyimeko ebuthathaka enobuzaza bayo. Kodwa kunjalo simele ukuba ezi zinto sifundisane ngazo. Wathi umfundisi naye ejabelele nale text wathi hayi zayibaleka mfundisi ifanele wena ungazi uba ifanele bani na kuba ayinamntu imfaneleyo kodwa lubabalo lukaThixo apho nathi elithi masithandaze sithetha ngayo le passage sibe semthandazweni xa sisonke so that uThixo asinike i-understanding ngobabalo lwakhe evela kuye ne-wisdom evela kuye xa siwuphethe lo mba. Kuza ke abaFarisi besiza kuYesu. Siyabazi abaFarisi ukuba yenye ye-sect yamaqumrhu enkolo yobuJuda yabantu ababekholelwa kwimeko yokugcinwa noku-observa komthetho nangona nje bona babemane bewaphula phaya naphaya bengawugcini kodwa ke babeyigadile kakhulu imeko yomthetho kaMoses. Nalapho ndingayanga nzulu kubo abaFarisi ngoba sinakho ukuba sibajonge ngenye ixesha. Beza ke kuYesu bezokumlinda. Eyona njongo yabo yayikukumlinga uYesu. Nangaphezu koba babe-concerned ngemeko yomtshato. Into nayo babekhangela kwanto abanokumbamba ngayo abazawuthi bamtrepe ngayo ukuze bambulale. Ngoba siyabona phaya ngasemva kuchapter 9 apho uYesu amane exela khona ngokufa kwakhe kuba unyana womntu uya kunikelwa ebantwini abulawe afe. Ngoku ke bakhangela kwasizathu abebenokusisebenzisa babambelela ke ngoku kule ndawo yomtshato yokuqhawulwa komtshato. Babuza ke umbuzo ukuba ingaba kulungile na ukuba indoda imale umfazi wayo. Besiza kuye nje sebeyazi impendulo. Akho nto bangayazi. Sebeyazi impendulo yalo mbuzo kodwa kuba
eyabinjongo it's not about into yomtshato kodwa kuba mababambe uYesu. Waphendula wathi kubo uMoses wanimisela umthetho omnye na? Bamphendula ukuba uthe uMoses umuntu angabhala incwadi ye-divorce awuqhawule lo mtshato aqhubeke nobomi. Kulapho ke uYesu athe wafumana khona ithuba lokubafundisa ngeyona bunzulu bale nto. Uthi ufanele uMoses ukuba alinike lo myalelo ngoba ubone ubulukhuni obu benhliziyo zenu uba ningabantu abalukhulu. Yiyo loo nto ancame uMoses wanika le option yokuba ningayenza loo nto yokuba umuntu abhale incwadi ye-divorce amale umkakhe. Kodwa esithi ke kwakungekho njalo ekuqalekeni. Into nayo uba ebonile mhlawumbe ngenxa yepressure enifake yona uMoses. Yiyo le nto iye yabangela into yokuba makade anike ophulele, sisophulelo esi. Ngoba xa ubona ukuba ipressure itsho kanjalo iyaquka futhi abayeki abantu uyancama uMoses yobuphulela. Hayi ke kulungile. Ukwehla kwesa standard sikaThixo kulungile. Ungayibhala ke incwadi uyenze loo nto leyo kuba yile nto uyifunayo. Azothi ke uYesu kodwa kwasekuqalekeni kokudalwa uThixo wabenza bayindoda nomfazi. Ngayibonga inkosi. Amen. Yiyo ke loo nto indoda ishiya uyise nonina nje inamathele kumkayo baze bamanyane. Ngako ke abasebabini banye abo ke ngobo uThixo abamanyileyo ngabangahlulwa muntu. Nanko ummiselo kaThixo. Ubathatha uYesu ubasa ekuqalekeni, in the beginning. Ngoba ngoku sesisesithubeni ngoku siphakathi naphakathi. Mhlawumbi zininzi izinto esithe sadibana nazo apha endleleni kodwa masiye phaya ekuqalekeni ukuba phaya ekuqalekeni uThixo injongo indlela awabenza ngayo aba bantu wabenza ukuba babe yindoda nomfazi ukuze banamathelane bamanyane ukuze ke kungabikho namnye obahlulayo. Yonke ke le nto lele ndithi masiyithandazele. Ufuna umthandazo. Ngoba akukho namntu unabunganga okanye mntu perfect kwezi zinto. Yiyo loo nto ifuna umthandazo yoba siyi-understande ngokwasemoyeni ezi zinto uThixo azithethayo ngexesha lethu. uMarko njengoba eyithetha nje noMateyu kuchapter 19 verse 4 uyayithetha kwale nto njengoba bezigospels ezifanayo njengoba noLuka 16 ekwathetha kwangale nto inye. Udathi ke uMarko yena uMateyu yena anifundanga na ukuba lo wabenzayo kwasekuqaleni, have you not read ukuba lo wabenzayo kwasekuqaleni wabenza ngolu hlobo? Yabona ke siphila ezaa ngxaki ezazikhona ngelaa xesha ngoba we have to understand into yoba ngaba le nto noba ke mhlawumbi bona babe nenjongo ababenayo yokubamba uYesu kodwa there were challenges
ezazikhona nangela xesha ezazilidishela ekubeni okokuba abantu bafikelele kwesi sigqibo soqhawulo mtshato. Njengokuba nangeli lethu ixesha sisafeyisene nazo ezo ngxaki. Zikhona kwi-communities zethu elizweni nasehlabathini lonke. Kwaye futhi uthi xa ujonga i-statistics ufumanisa ziye zinyuka zibheka phezulu zale meko ngaphezu kwezinqandayo. Xa sijonga futhi sensitive singayenzi nje into yokuhlekisa okanye into yokudlala. Mhlawumbi ufumanisa into yoba kukho izizathu ezivalid kwabanye, mhlawumbi kwabanye ezingekho valid, ezilidishela ekubeni bafikelele kwezo zigqibo njengoba zisekhona nanamhlanje. Kodwa kunjalo zikhona ezo zizathu zivakala. Bona ngosesithetha nge-abuse ezenzeka, sithetha nge-violence ezenzekayo emitshatweni, emakhayeni, apho ngenye ixesha nabantwana bachaphazeleke bade babaleke kwakwelo khaya. Sithetha nge-gender-based violence eziqhubekayo ezindlwini zethu. Zininzi ezi zinto ngoku esesijongene nazo, ezinye mhlawumbi ezide zibe ngunobangela wokuba omnye adicide yathatha ezo sigqibo sokuba endaweni yonyamezela yonke le nto kungcono ndiphume. Omnye wayebuzwa yintoni wadivosa, uthi hayi ndidivosa kuba ndimthanda. Luthando. Uyakwazi ukumdivosa umntu umthanda. Into nayo uthi ndiye ndaxakwa zizimbo ezi. Zizo ezi ndifuna uhlala ndimthanda lonke ixesha. Mayibonge inkosi. Kunoba andenze le nto andenza yona, izawuchitha olwaa thando ndimthanda ngalo. Sendisho uba ziba zininzi izizathu ezahlukahlukeneyo. Umntu ngamnye unestori sakhe esingafaniyo nesomnye. Nekufanele ukuba siyihloniphe loo nto, siziphulaphule ezo zinto. Kodwa sikhumbule okokuba uthi yena uYesu owabenzayo ekuqaleni. Uthi yena masibuyele ekuqaleni. Sifune ukuba imanufacturer le yona ithini ngomtshato nangoqhawulo lwayo. Ewe sezikhona nezizathu, kodwa let's go back siyofunda imanual yemanufacturer ukuba ithini na. Ndithi noba uthenga ntoni ngapha nemanual yayo. Ngokunjalo naxa singena kububomi, yiyo loo nto sinoxanduva silibandla lokuba masifundise ngomtshato. Kambe bomama, ninalaa njongo ithi ukuphuhlisa injongo kabani? Injongo ayithetha ngomama. Injongo yokuqala ithini? Ukuxhasa yabo. Intoni? Imfundiso kaKristu ongento oyiyo umtshato. Asizuqala ke xa sekutshathile. Sinoxanduva lokufundisa aba bantwana bethu. Nathi singabazali ezindlini zethu. Ngoba mhlawumbi masithi ke sokonakele, kodwa ixesha alidlulanga lokuba asingefundisi. Sifundise oonyana bethu neentombi zethu ngokuxhasa imfundiso kaKristu ongento oyiyo umtshato, ukuze le nto ilapha kuchapter 10 ingasaphinde yenzeke. Sisesetshansini, singathi hayi sekonakele. Sithe ekufundiseni kwethu singayikwezeli le ndawo, kodwa sibafundise
bengazutshata nje singalindi uba umntana ndathi uzawutshata kodwa siqalise nje sise-Sunday school okanye sikwa-St. Agnes okanye sikwi-Servers sifundise ngento oyiyo umtshato kambe yenye yesakramente ezikhoyo ekerikeni kaThixo. Sesenzakele thina. Sesenzakele ngenxa yeemeko zobomi ezithe zasithwala zasibetha zenza okokuba sibe mhlawumbi siye saqhuba ngohlobo esiye saqhuba ngalo ekuthethwa ngalo apha. Kodwa sisesetshansini yokuba i-generation ezayo siyincedise siyifundise ngezi zinto. Futhi singaqali ngezinto ezishayinayo, hayi tshata ngoku se-aging yokutshata okanye uzawuthiwa ukutshata sibeke ii-advantages zomtshato zonke ezaa zinto eza umntu eze e-excited emtshatweni. Abanye bade bayoyika nokutshata eze e-excited kuba bebona okanye simthembisa ngee-benefits. Kodwa siqale kulaa nto ekusekweni kwabo ukuba injongo kaThixo yayisithini na. Siqale futhi ekuqaleni. Kuthiwa xa umuntu efunda phofu nam ndithethwa loo nto uba zange ndiye koogqirha. Kodwa xa ufundela ubugqirha awuqali ngomzimba ogulayo xa ufundayo. Uqala ngokokuba umzimba ophilileyo ufunctiona njani na. Xa umntu ephilile nee-organs zonke zisebenza apha emzimbeni. Awuqali ufunda ngomntu oselegula onezifo zakhe osele hamba nazo. Kodwa uqala ngomzimba ofunctiona kakuhle ukuze ke ngoku ukwazi ukubona ukuba xa ke ngoku umntu enefiva ibe yintoni ingxaki. Xa ngaba enesisu okanye enaloo ngxaki anayo, ingxaki iqale phi na, ngoba uqale kule nto i-genuine iyiyo. Yiyo loo nto funeka athi ke uYesu, let us go back to the manufacturer's manual. Sifunde phaya ukuba uthini na yena uThixo. Uqala ekusekweni kwayo yonke le nto sibuyela emva kuGenesis 2 apho izinto ziqala khona. Ukuze ke ngoku xa sibona umonakalo ngeli xesha sikwazi ukuba iyonakele phaya. Ilizwe lixhomekeke kubomi bentsapho. Ilizwe lonakele nje, umonakalo uqala ngaphaya elizweni, uqala phaya ekhaya kubomi bentsapho. Lilungile nje ilizwe kungenxa yoba kuqale kwalunga phaya ekhaya kubomi bentsapho. Yiyo loo nto kufuneka ukuba ke sizinze sigxininise phaya kobabomi. Kwaye futhi ke umtshato uphinde kube yi-foundation yobomi bentsapho. Yiyo loo nto ke atheka kangaka uSathane. Akukho mntu perfect, akukho mntu uzidlayo, kodwa yingxaki esifeyisene nayo sisonke, ngoba we are always under attack. Angaphakamisa isandla umntu athi hayi mna owam umtshato zange uku-athekwe nguSathane. U-atheka ngandlela zonke, ngendlela ezahlukeneyo, ejonga i-weakness apha, ajonge i-weakness phaya. Yiyo loo nto ndiye masiyisebenze loo nto sisemthandazweni xa sisonke uThixo asisikelele siye back apho izinto zithe zaqala khona. Avuselele. Xa sisithi sikwixesha loba masivuselele, siqala ispring kwinyanga ephelileyo, athe umfundisi uGitywa xa ebesamkela apha singasonke, xa indalo ivuselele nathi singavuseleleka.
siyovuselela ezi zinto kanye esibonayo ukuba siyasilela kuzo nakubomi bebandla ngokunjalo, ngoba ekugqibeleni ibandla lingumzekelo ibandla lomtshakazi kaKristu. uKristu ungumyeni, lize lona ibandla libe ngumtshakazi. Sithandazele uvuseleleko lwebandla likaThixo, sithandazele ukuvuseleleka nokuhombiseka komtshakazi kaYesu Kristu olibandla. Lithi kulo isiseko sekerike singuKristu inkosi. Isisidalwa sakhe kuthiwa wayezenzela ukuba libe ngumtshakazi wakhe. Ake sikhululeke, sivuselelane, liphinde ibandla likaThixo libuyele kwimeko yayo. Egameni likaThixo uyise, unyana, umoya oyingcwele. Amen. Masithandaze. Egameni loyise, elunyana, elomoya oyingcwele. Amen. Nzwana, siyabulela bakwethu ngamazwi akho Thixo wethu asisikhumbuzo ukuthi siyabulela ngoselungileyo usikhumbuzo ukuthi you restore everything back to normal ngoselungileyo. Sibulela ukusikhumbuza ngoJobi Thixo ongcwele uthe walahlekelwa impilo, walahlekelwa yonke into, kodwa ngoselungileyo kuba ebambelele kuwe Thixo ongcwele, you restore everything kuye, impilo yakho nazo zonke izinto ezilahlekileyo. Sinethemba eliqinileyo Thixo ongcwele xa silapha thina size kuva ubukhulu bothando lwakho. You will restore our health ngoselungileyo kwabangaphilanga egameni kaYesu waseNazaretha. You will restore life yabantu back to normal Thixo wethu. In Jesus Christ's name, you will restore Thixo ongcwele inzolo ehlabathini Nkosi. Xa umhlaba uphithizela kungekho kuzolo ehlabathini. You will restore i-peace Thixo ongcwele ngeli xesha lokuphila kwethu ngekho peace ehlabathini egameni kaYesu waseNazaretha. Bawuyingcwele siza kuwe sisazi ukuthi wena njengoba inguwe usithina semtshakazi Nkosi, inguwe umyeni. Let us not be separated from you Nkosi. Ungaze Thixo ongcwele usidivorce from you Thixo ongcwele. Nembandezelo siphakathi kwazo ngoselungileyo zingakhethi ngoselungileyo zisahlule kuwe Thixo wethu. Nempilo ne-COVID-19 egqubayo bawo wethu wasezulwini ingaze ngoselungileyo sizidivorce kuwe njengomtshakazi. Sileli bandla thina singumtshakazi Thixo ongcwele, sifuna ubukhulu bothando lwakho ngalo ixesha njengomyeni wena oyikerike sithi umrekha wethu esithi wena ungumyeni wekerike thina ngoselungileyo singumtshakazi. Let us not be separated from you ngenxa yembandezelo, ngenxa yokucinezeleka kwethu. Hlala nathi ke Nkosi, sithi xa siphumayo kweli bandla ngoselungileyo nanamhlanje siwumehluko ngoselungileyo, sibuve ubukhulu bolothando lwakho emisebenzini yethu, emakhayeni ethu, kwiintsapho zethu, apho sikhoyo ngoselungileyo. We want to feel and experience uthando lwakho egameni kaYesu waseNazaretha. Amen. Uthandazo wethu, uthandazo B, page 112. Thixo mama onke, bawo wethu osezulwini, usifundisile ukuthandaza nokwenza imibulelo ngenxa yabantu bonke. Yamkela mithandazo yethu esiyenzela ikerike katolika, iwasi amandla umoya wakho ukuze bonke
ukufundisa ngomtshato uRector athetha ngayo. Malubonakalise uzuko lwakho ukuze zisondezwe kuwe zonke iindawo. Luleka siphumelelise siyakuthandaza abo bazamela ukusasaza kweendaba zakho ezilungileyo. Uwakhanyisele ngomoya wakho ongamaziko omsebenzi nawemfundo nawokuphelisa. Sithandazela abo basemagunyeni nakwizikhundla zolawulo phakathi kwezizwe, ingakumbi ngeli xesha loba sisiya kwivoti. Siyathandaza ukuthi ubawo zonke izinto zenzeke kungabikho kukhalameza kwegazi, ukuze balawule ngobulumko nangobulungisa, bakhuthaze uxolo nolawo ehlabathini lonke. Kweli bandla nakubo bonke abantu kwimisebenzi yabo, nika ubabalo lwakho lwasezulwini ukuze silive ilizwi lakho elingcwele ngeentliziyo ezilulamileyo ezikuhlonelayo, sikukhonze ngokunyanisekileyo konke ubomi bethu. Ngokwemfesane yakho bawo yonwabise uphilise abo basezinkathazweni nabasezintsizini, abasweleyo kwanabagulayo. Sikubonga sikubulela ngabangcwele bakho bonke ngokukodwa kwentombi esikeleleyo uMaria, unina kaYesu Kristu Nkosi yethu, nangawo amagorha okholo ezizukulwaneni zonke. Basikhumbula i-commemoration ibisenziwa kaSteve Biko Center, omiselwe umhla ka-12 kaSeptemba every year. Kuzawukhumbula uSteve Biko ongomnye weMatthias amagorha okholo. Ezizukulwane zonke siyaleza izicaka zakho zafayo, sithandaza ukuba thina singene kunye nabo kwinzaliseko yovulo lwakho olungapheliyo. Kwenze okukhulu